Muy buenas chavales, ¿qué tal estáis? Bueno, hoy vamos a escuchar el Quickshift. Vamos a ver qué tal se oye sin hablar ni nada, porque la otra vez que lo probamos, pues me emocioné un poquito al probarlo, era la primera vez y con razón, como comprenderéis. Entonces vamos a ver, vamos a hacer el giro este. Estamos en tercera. Ponemos. Giramos, ahí estamos. Y ahora vamos allá. Venga, escuchamos. Coño tú, qué susto. Vale, pues ahí está el Quickshift. Espero que os haya gustado, que lo hayáis disfrutado, igual que yo lo disfruto.